Шупашкарти Амазони паркра Чӑваш Ен ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхшӑн ятпа ташӑ флешмобӗ иртрӗ. Ӑна Транспорт министерстви тата Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх патшалӑх инспекцийӗн республикӑри управленийӗ йӗркеленӗ. Хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ, ялтӑркка тӗссем, ансат хусканусем. Пухӑннисем ташӑ урлӑ ҫуран ҫӳрекенсемпе водительсене ҫул ҫинче йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмаллине кӑтартрӗҫ. Флешмоба виҫҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче пултарулӑх ушкӑнӗсем, шкул ачисемпе студентсем. Ташӑ-юрӑ композицине проект валли Небелица ушкӑна ҫӳрекенсем хатӗрленӗ. Вӗренсе знаки дорожного движения пӗлмелле. Мана ташлама килӗшет, эп студине ҫӳретӗп. Ачасен правила дорожного движения пӗлмелле, пӑсмалла мар. Эпир ҫакна флешмобра кӑтартрӑмӑр. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ачасен пушӑ вӑхӑт нумай. Вӗсем урамра ытларах пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнни, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене асра тытни пӗлтерӗшлӗ. Водительсен те хӑвӑртлӑха палӑртнинчен пысӑклатмалла мар. Ҫуран ҫӳрекенсем ҫул урлӑ каҫнӑ вырӑнсенче уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Республикӑра кӑҫалхи 5 уйӑхра 5 пине яхӑн авари пулнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсен айӑпӗпе сиксе тухнӑ 40 ытла инкеке шута илнӗ. 16 ҫула ҫитменнисемпе 46 пӑтӑрмах пулнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтересси Чӑваш Ен транспорт тата ҫул-йӗр министерствин ӗҫ-хӗлӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Республикӑра ҫулсерен ку енпе тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Паян кунта ташӑ флешмобӗ йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ ҫуран ҫӳрекенсене те, водительсене те ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулмаллине тепӗр хут аса илтересси. Флешмоб пӗтӗмлетӗве вара видеоролик хатӗрлесе кӑларӗҫ. Ролик республикӑри пур шкулсенче те, ача-пӑча сывлӑхӗн лагерӗсенче те хӑрушсӑрлӑх енӗпе ӗҫлекен материалсен пӗр пайӗ пулса тӑрӗ. Флешмоба ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ регионти проектпа килӗшӳллӗн пуҫарнӑ. Акцие йӗркелекенсен шучӗпе вӑйӑ-ташӑ пулӑшнипе ачасене тӗрлӗ пӗлӗве ӑша хывма ҫӑмӑлрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.